Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 7 kamũndĩlĩ sya mũthenya na masaa nĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Tũmanye kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na kaunti ingĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ itũ ya Kenya. Vilinginĩ wa maũvoo wĩ nakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twende na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na vai ndĩvi. Nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na YouTube nayo nĩ Mũtongoi TV Official. Twambĩĩe maũvoo. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa aka ndiwa nthĩ syonthe, na vala aka ndiwa kuma kauntinĩ ya Masakũ makomana mũsyĩnĩ wa Tala kũneenea maũndũ ala mesĩlaa. Maineena nĩmavikie na kwasya kana aka ndiwa nĩ andũ to ala angĩ, na nĩmaĩle ũnewa ndaĩa na kwonw'a wendo, kũsũvĩwa, o vamwe na kũkwata aki. Aka aa o ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ yĩmatambũe na yĩtetheesya aka ala matetonya kũmanenga kana kwa kũmanenga mbesa ila syĩthĩawa ivathĩwe aka ndiwa. We will be joyous and be glad in him. Yata, na yata kwĩ ndiwa mbingĩ, na nyie nĩnonaa nathi andiwa nĩathimawa. Na nũndũ wa ũu nĩnũkie ũmũnthĩ kyathĩ kĩĩ nĩ kĩnene, nũndũ ndiwa ii nĩ sya Jesus. Nake Jesus nĩwe nthaithaa. Nĩendaa kwasya o kĩndũ kĩmwe kwa andũ ala mekwĩw'a, ala me silikalĩnĩ, nũndũ nĩtũũlikana o namo mũno. Ve ndiwa inengawa, syĩvawa mbesa. Na ĩndĩ nĩtwetewe kĩo nũndũ wa mathĩna ma wasya ma livoti ĩsu. Nĩtũkĩsaĩthya twĩũka nayo mwendonĩ wa saa 1:30 sya ũtukũ nthĩnĩ wa vilingi ũngĩ wa maũvoo. Tũsonge na mbee, vala mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩyĩthĩwe yavĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2021, 2022 ya silingi bilioni 12.4. Kwĩanana na Boniface Kĩlaa Kasinana, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kĩnandũ mbungenĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui, nĩ kana mbanjeti ĩno nĩyo nene ya kaunti ya Kitui kuma ĩla silikalĩ sya mĩtiũko syookie. Kĩlaa o ĩngĩ nũvikie na kwasya nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu silingi bilioni 4.1 nĩsyo syũthi kwa maendeeo, vala maũndũ ma ũiiti mavikie na kũvathĩwa silingi milioni 255, malelũ namo mavathĩwa silingi milioni 180, na kĩw'ũ nakyo kyavikie na kũvathĩwa silingi milioni 360. Tũkwate ũneeni wake Boniface Kĩlaa. Mbanjeti ĩno ĩ mbanjeti ya mbilioni 12, 12.4 billion. Na nĩ ĩla mbanjeti nene vyũ Kitui twaakwata kuma devolution. Kwoou ĩ mbanjeti ĩsu, ve na development budget na ve ya recurrent. Recurrent ĩ ya kũĩva athũkũmi, kũua supplies sya maovisi. Development ĩsu nĩyo yendaa kũya mashinani kaa kwĩka maendeeo. Kwoou development budget nĩ 4.1 billion. Na katika development budget ĩno nĩyosete kwĩsĩla katika ministries syonthe sya silikalĩ ya county. Wasya katika ofisi wa governor, ve na 850 million, ila nĩ sya Clean Dip. Clean Dip kya 850 kĩaanĩtw'e kwa kĩla ward, ward sitũ syĩ 40, na pia ivatiwa percentage ĩngĩ ĩla yĩtwa ya cross cutting wards, ũkwĩtha ward ilĩ syakwatanw'a. Kwoou kĩla ward katika Clean Dip nĩũkwata mirandi ya milioni 15. Wathi katika ministry ya health, ve mbesa twekĩa vu, mwĩthĩĩtwe ngavana oneenea universal health care, ĩla ya NHIF. Twanengane 255 million. 255 million syĩketa mĩsyĩ 85,000. Na mĩsyĩ ĩno nĩ ĩla mũndũ akwĩva 3,000 na silikalĩ ũmwĩvĩa 3,000. Aya, pia itwekĩa 14 million syoseũvya dispensaries na health centers ila syetaaminwa. Perhaps imwe syethwa syakũnwa nĩ andũ, nĩ MPs, lakini ĩla devolution yookie syetwa katika county. Kwoou twata siminĩkĩlw'e na sikwĩkĩwa ndawa na manasi makũtwawa kuku. Wathi katika LUD, kaĩ ya lelũ, oyu nĩ kwĩna thĩna mwingĩ mũno wa lelũ sitũ, na mwaka ũũ twĩnaw'o tũneekĩte 70 kilometres per ward syĩnzwe, lakini twongeleela syavika 100 kilometres. Ĩkaĩthya kĩla ward yakwata kilomita 100, Nĩtwekĩaa 180 million sya karavati na sya kwĩka kũseũvya syao ila syĩ kuku, na syao isu twekĩa kĩla ward ĩthĩwe nĩyakwata. Na pia nĩtwekĩaa 90 million sya dustless program, kaa kũtarmac town shopping centers. Itwĩthĩte tũkwĩkĩa program ĩno kuma 2017, na oyu ĩla twĩkĩie Mwingi North ĩkwate ĩmwe, Kitui Rural na perhaps Kitui East. Na pia twongela mbesa sya mauta sya matinga, nũndũ weethukĩĩsya wasya wa eshimiwa, wendi woo mwingĩ mũno menda lelũ siseũvw'e kĩla vandũ. Wathi katika culture and sports, nĩtwekĩa mbesa sya kũa uniform, kũa mĩvĩla ya mathaũ ya wana youth maitũ. Twenda a youth maitũ methĩwe me busy, nũndũ ĩvinda ya COVID na kwĩna mawĩa, kwĩna ũkame wa mbesa, malea kũnengwa kĩndũ kĩtonya kũtuma methĩwa busy, then aimolika syĩndũ ila sya ũlũsani kana sya ũng'ei. Kwoou twamekĩa mbesa, na twasya mbesa isu, uniform, mĩvĩla, syĩgawe equally katika four wards, wĩthe kĩla ward yakwata. Pia wathi katika kwa water, ve miradi twekĩa vu ya 360 million ya boreholes na mĩnanda, na twamĩkĩa tũsyĩsye kuma 2017, ũndũ kĩla ward yĩthĩĩtwe yĩũkwata. Kwoou twethĩa ve ward imwe syĩthĩĩtwe syĩũkwata mũno mbee wa ingĩ. Kwoou katika 360 million ĩno, twakĩta create ĩla ĩtwa equity. Wethĩa ward ila siteũkwata nĩsyakwata mũno, na ila syakwatie mũno nayo syakwatanga nini. Ministry ila ingĩ twakita nĩ sya physical planning, land and physical planning, nũndũ nayo nĩtũkwenda title deeds syambe kũnengane katika shopping centers. Twĩtiana na maũvoo asu meũkonĩa budget, ĩndĩ twĩ o kauntinĩ ya Kitui, nĩ kana kĩkundi kya andĩki ma maũvoo ma isionĩ kana Kenya Correspondents Association, KCA, kĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa UNESCO, nĩmethĩiwe matwaĩsya ĩseso ya kũsomethya andĩki ma maũvoo ma isionĩ kwa mĩthenya ĩlĩ, na ĩndĩ nĩ andĩki ala maumĩte nthĩnĩ wa isio sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua, na masomethisye ĩũlũ wa ũthasyo na ũsesei wa andĩki ma maũvoo. Na ĩndĩ kyathĩ kĩu kĩtwaiwe kũya kauntinĩ ya Kitui. Nĩ ĩseso yĩĩ ĩvanĩwe kũsomethya andĩki ma maũvoo 200 kuma ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua. O ĩngĩ, KCA nĩmavanĩĩwe kũmanyĩthya maovisaa ma silikalĩ sya kaunti vata wa ũthasyo na ũneeni wa andĩki ma maũvoo. Na ĩndĩ ekai tũkwatĩanĩe na ĩ livoti. KCA has done a two-day workshop in Kitui town, and this was covering the entire eastern region, three counties, Kitui, Makueni, Machakos. And the purpose of this is to discuss with the journalists and other stakeholders, including the county government, the situation on freedom of expression and also the safety of journalists. And this is because we have recognized that there is more challenge now emerging in the counties. We have done research across Kenya, and we have realized that there are more challenges facing journalists in the counties in terms of access to information, the freedom of leaders and others to speak about the issues, and then also the journalists themselves are facing challenges regarding access to, I mean, safety, their safety, I mean, their safety as they do their work. So we are looking at the environments and therefore discussing with them to get feedback from the journalists themselves in terms of what are they facing, what are the challenges, and how can we address them. We are also discussing how to build an environment of tolerance between the journalists, the county government, and other stakeholders so that we know that all the parties are working together for the public. Because the media, the civil society, and the government are purporting to work. Na twĩthi isionĩ sya kĩsũanĩ nĩ kana ndongoi sya mĩsikiti na makanisa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyakũlya President Uhuru Kenyatta avĩtũkĩthye mũtalatala wa kũkitana na ndawa sya kũmila na ũtandĩthya wasyo ta nzĩa ĩmwe ya kũmina syĩko ila syumanaa na ndawa sya kũmila ta ũng'ei, ũaani na ũmamai. Angelina Musee na ĩlivoti. Maineena na aandĩki ma maũvoo, ndongoi sya ndĩni ya Kĩislamu nĩsyaweta kana ũvungũlu wa mũuo, ũng'ei na ũaani ũla ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya ta wetetwe nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ndongoi ii nĩsyaumya wĩtano kwĩ mũsumbĩ avikĩĩe kũvĩtĩthya mũtalatala ũsu nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila vaa Kenya. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kusaidia kwako kuweka sahihi ni uzalendo wako na kuthibitisha zile juhudi zako za kupambana na madawa ya kulevya. Tunaamini na tunakuomba uweke sahihi mswada huu kwa manufaa ya Wakenya kwa ujumla, ili kulinda uhalifu na ugaidi unaoendelea, kwani madawa ya kulevya yamefungamana na ubaya wote. Money laundry, mauaji, kununua silaha na kila kitu. Kwa shauri hizi ni pesa za haramu, damu za watu ambao kwamba wanazinyonya hawa walanguzi wa madawa kulevya. Au wale wanaohusika na kuleta madawa ya kulevya, kwa sababu wao ni wauaji. Hata ikipitishwa sheria ya kuuliwa, pia ni sawa katika, kwa sababu ipunguzwe kuwaumiza vijana wetu. Kwa hivyo sheria ambayo kwamba imewekwa, wale ambao kwamba hawa wanaotumia, sisi tunawataja kwamba ni waathiriwa, ni wagonjwa ambao wataka matibabu na huduma ya kuwasaidia kuwatoa katika janga lile ambalo kwamba wameingizwa la madawa ya kulevya. Sheria ya kuwekwa kupelekwa rehabu ni mzuri ili kuwasaidia hawa vijana wetu, lakini ikiwa itakuwako madawa yanakuja, bado watumizi watakuwa ni wengi na rehabu pia hazitotosha kuweza kuwahudumia. O ĩngĩ, ndongoi ii sya ndĩni ya Kĩislamu nĩsyaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kĩsũanĩ na vaa kauntinĩ ya Mombasa ta wĩkathĩĩte mũno. Tunaona kwamba vijana wengi wa kiume na wa kike wamepotelea ndani ya madawa ya kulevya, maisha yao yameharibika kwa sababu ya watu wachache ambao wananufaika juu ya mali kama haya ya haramu. Kwa hiyo tutamwomba Rais, kama wale wabunge waliofanya ule humanity, ubinadamu, juu ya kuwafikiria wanadamu wenzao, au wale ambao kwamba wanawaongoza, na wakakubali kwa moyo mmoja na kupitisha, kuonesha kwamba hili jambo ni janga kubwa ambalo limeathiri vijana wetu au wananchi wetu wa Kenya kwa ujumla, haswa upande wetu huu wa pwani. Pia na sisi twakazania. Sheikh Mohamed Shaban, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya CIPK kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta wanangĩte amũika aingĩ na kũtuma mailikĩlĩla ikundi sya ũng'endilĩ na kwananga mĩsyĩ mingĩ, na athingĩlĩla mũsumbĩ avikĩĩe kũvĩtĩthya mũtalatala ũsu. Twakuomba uwalinde hawa watoto wetu wadogo ambaye ndo viongozi wa leo. Kuwalinda hawa watoto ni kuwalinda kutokamana na haya madawa ya kulevya. Kuwalinda hawa watoto ndio kulinda jamii. Leo ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Leo kazi nyingi zimekosekaniwa na kazi nyingi zimeweza kuwa duni kwa sababu ya haya madawa ya kulevya. Kwa hivyo, viongozi wa dini, tunapozungumzia hatari ya madawa ya kulevya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ saa 7 ithonokete ndatĩka 13. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Mwendwa mũsyaĩĩsya. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũmfomete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũngwatia we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngumbau Edition. Wa katatũ nĩ Wendo Wednesday. Na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa 7:30 kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩ nthĩanĩ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tu ũtamina kũlika, w'o wĩnthaa Wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ isu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Pasi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a take kũea syana sitũ na ila kĩ inya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi. Na kana kakeana kesiu, now'o twaeie kakeana kesiu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesi o kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Kwĩsĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ siu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS wandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Saa 7 na ndatĩka 18 sya mũthenya, kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩendee na kũmanyĩthya. Mũndũũme ũmwe wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ nũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathangwa na ĩsasi e ngalĩnĩ yake nĩ andũ matesĩkĩe kĩsionĩ kya Gwakairu lelũnĩ wa Thika Super Highway sub-kauntinĩ ya Juja. Komanda wa maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ĩsu ya Juja, Mwandu Dorothy Migarusha, nĩwe wĩkĩĩthisye maũvoo aa ayasya kĩtumi kya mũndũũme ũsu kũathangwa kĩnamba ũmanyĩka, ĩndĩ ũkunĩkĩli mbee no ũendee. Ni hapo tulipata ripoti kutoka kwa wananchi wema kwa hii area ya kwa Cairo kwamba kuna mtu amepigwa risasi akiwa kwenye gari akiendesha haya maeneo ya kwa Cairo. Tuliweza kutuma askari wakafika hapo na wakapata kuna gari moja ya Subaru Forester ambayo ilikuwa na mtu ambaye ni mwanaume na alikuwa amepigwa risasi akiwa ameumia, lakini alikuwa bado ako hai, na kwa hivyo tulikimbiza yeye Thika, anaendelea kupokea matibabu huko. Sasa hakuna habari kamili tumeipata kulingana na wale wameshuhudia, wamesema tu waliona kwamba walisikia mlio wa risasi. Na wakati waliangalia wakaona kuna gari imeyumbayumba kwa barabara ikaenda kando, na wakati wakaangalia kuna mtu ambaye amepigwa risasi. Ndio uchunguzi imeanza sasa, tuweze kuthibitisha nini kilifanyika, kwa sababu kwa wale wenye tumepata wamesema hao walisikia mlio wa risasi. Anzisha uchunguzi na DCIO Juja ndiye atakuwa anashughulikia hiyo kesi, tuweze kuchunguza tujue nini kilifanyika na ni kwa sababu gani.